Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Президенты фонды ӕххуысӕй нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕн арӕзт цӕуы урсаджы къӕбиц. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕг бынат федта куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕнцой ӕмӕ инициатор Кокойты Сергеимӕ ныхас кодтой дарддӕры пълӕнттыл. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Тедеты Роза. Хӕрзаудӕн фонд «Единство Алании» фӕрӕзтӕй кӕцыйы бындурӕвӕрӕг у Бибылты Анатолий, Цхинвалы арӕзт цӕуы Урсаджы къӕбицы бӕстыхай. Дохтыр Кокойты Сергей у ацы куыстуат сӕндидзын кӕныны инициатор. Уый паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, стӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Точиты Георгий ӕмӕ Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн фенын кодта бӕстыхайы ног цалцӕг хатӕнтӕ ӕмӕ сын ӕрдзырдта, Урсаджы къӕбиц куыд кусдзӕн, продукци рауадзынӕн сӕрмагонд ифтонгад ӕлхӕд куы рцӕуа, уӕд. Здесь будет пастеризатор. И вот здесь будет у нас этот, упаковочная машина. Будем упаковывать уже пастеризованное молоко в разных фасовках. 250, 500 молоко же нам надо литров. Проверять правильно. А лаборатория здесь у меня своя. Экспресс-диагностика там есть предусмотрена. И он дает тебе параметры. Там кислотность, это есть вода, налили туда воду, не налили, вот эти вещи показывает. Сразу, да? Да, сразу, моментально, на месте. А вот уже длите этот более подробно, это уже через санэпидемстанцию мы будем работать, естественно. Там. Кокойты Сергей куыд загъта, афтӕмӕй урсаджы продукцийӕ дарддӕр сӕ фӕнды ис дыргъдӕттӕ ӕмӕ пюретӕ уадзын. Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты хорз ӕмвӕзадыл ӕмӕ Кокойты Сергейӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕм бавдиса сметӕ сӕрмагонд ифтонгад балхӕнынӕн. Главное, чтобы мы дали какой-то результат. А то и результата нету, люди спрашивают, между прочим, я по профессии педиатр, ко мне приходят и постоянно говорят, нужна молочная кухня. По факту она нужна. На вот такие услуги для наших родителей, для нашего населения. Жду предложения, да. Наоборот. Если мы довели до ума и отремонтировали, то, конечно, добивать правильно. Фембӕлды рӕстӕджы ма Бибылты Анатоли ӕруынаффӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ сӕудӕджерадон куыстуат куы скуса, уӕд ӕй паддзахадон заказтӕй сифтонг кӕныныл. Тедеты Роза Кусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Нӕ горӕты ног автоматикон светофортӕ сӕрмагондӕй фистӕгӕй цӕуджытӕн кӕй сӕвӕрдтой, уый фӕдыл автоинспекцийы кусджытӕ ахуырдзаутимӕ уадзынц профилактикон беседӕтӕ. Уыдон фӕнд кӕнынц ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ горӕты ӕппӕт скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты ауадзын. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕндаджы змӕлды фӕдыл профилактикон мадзӕлттӕ уадзынц нӕ горӕты ахуырадон уагдӕтты хъомылгӕнинӕгтимӕ. Абон дыккаг астӕуккаг скъола ахуырдзаутӕн уыдон практикон хуызы фенын кодтой уӕнджы иу фарсӕй иннӕмӕ цы бынӕтты ӕмӕ куыд ахизын хъӕуы, уыцы фӕткойтӕ. Акастыстӕм налево, мы увидели, что машина ӕрбашла, уый ӕрлӕууыд. Ма куы фенот, машина ӕрлӕууыди, уӕд дружно, не бегаем, визгӕ нӕ кӕнӕм, спокойными шагами, даже за ручку мы не держимся. Особенно телефоны исчи куы Значит, мах телефон нӕ исӕм нӕ къухмӕ, спокойненько ацыдыстӕм фӕндагӕн фаллаг фарсмӕ, перешли дорогу, и после этого мы что делаем? Систам на телефон, мӕ федтам, исчи нӕм журы вина. Программӕ «Ӕдас горӕты» фӕлгӕтты нӕ республикӕйы фӕзындысты фӕндаджы змӕлды ног нысӕнттӕ, разметкӕтӕ ӕмӕ автоматикон светофортӕ. Куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр нырма ахуыр не сты ацы ногдзинӕдтыл. Ӕмӕ цӕмӕй фӕндаджы змӕлд уа ӕдас, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр. С детьми проводятся ознакомительные беседы. Как обращать? Первым делом дети для себя должны усвоить, что эти светофоры не являются игрушками и объектами для развлечения. И во-вторых, дети должны опять-таки уяснить, как обращаться с этими светофорами. Ахуырдзаутӕ лӕмбынӕгӕй хъуыстой барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕм, лӕвӕрдтой сӕм, цы сӕ цымыдис кодта, ахӕм фарстытӕ. Афтӕ ма сӕхӕдӕг дӕр дзырдтой, ахуыры рӕстӕджы фӕндаджы змӕлды тыххӕй цы фӕткойтӕ базыдтой, уыдон. Базыдтам, ома нӕй гӕнӕн светофортӕй хъазын, мӕ аккуратно рашӕм фӕндаг, мӕ куы ссӕуӕм фӕндагыл, уӕд нӕ ма хъуамӕ кӕсӕм галиуырдӕм, стӕй та куы рахизӕм, уӕд та рахизырдӕм. Ӕртӕ цветимӕ сты светофортӕ машинӕтӕн, дыууӕ цветимӕ та адӕмӕн. Ахӕм профилактикон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты нӕ горӕты куыд алы скъолаты, афтӕ рӕвдауӕндӕтты дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информаци рауагъта абон. Соса фӕндагмӕ къӕдзӕхӕй дуртӕ арӕх кӕй ракӕлынц, уый гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна фыдбылызмӕ. Цӕмӕй адӕмы ахӕм цаутӕй бахизой, уый тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ ӕдас кӕнынц къӕдзӕх бынӕттӕ. Бӕстондӕрӕй Кокойты Анжелӕ ӕрмӕджы. Фӕндагон змӕлды ӕдасдзинады нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хӕххон ирвӕзынгӕнджытӕ цалдӕр боны кусынц Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндагыл къӕдзӕх пырх кӕныныл, кӕцыйӕ дуртӕ арӕх рахауынц фӕндагмӕ. Нӕ республикӕйы районты иууыл фылдӕр къӕдзӕх бынӕттӕ ис Дзауы районы. Уыдонӕн ӕрвылбон дӕр сӕ бынты фӕцӕуы сӕдӕгай машинӕтӕ. Вӕййы афтӕ ӕмӕ дуртӕ арӕх ракӕлынц фӕндагмӕ ӕмӕ уымӕй тӕссагдзинад хӕссынц адӕмӕн. Ахӕм цауӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм ацы аз январы мӕйы дӕр. Уӕд стыр дуртӕ ракалдысты Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндагыл. Ныр цӕмӕй ахӕм цау мауал ӕрцӕуа, уый нысанӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хӕххон ирвӕзынгӕнджытӕ пырх кӕнынц къӕдзӕхты иу хай. Уыдон развӕлгъау сбӕрӕг кодтой, къӕйдуртӕ фылдӕр хатт кӕцӕй ракӕлынц, уыцы бынӕттӕ ӕмӕ ныр кусынц сӕ ракалыныл, цӕмӕй сӕхи гъӕдӕй мауал кӕлой. Ахӕм куыстытӕ ацы бонты ӕххӕст цӕуынц Дзауы районы Хъемултайы хъӕуы. Аст участок дис, мӕн ахӕм опасный кӕм хъуымӕ Уыдеджы бакуыстам ӕртӕ ӕмӕ ныхай цыппӕрӕм участок у, ахӕдӕг уынут стыр бирӕ, ну тынг пырх сты мӕ сходтӕ бирӕ тынг кӕлы. Хӕххон ирвӕзынгӕнджыты фӕстӕ фӕндагыл сӕ куыст райдайынц Дорэкспострой-ы кусджытӕ ӕмӕ сыгъдӕг кӕнынц фӕндаг дуртӕй. Цалынмӕ уыцы куыстытӕ цӕуынц, уӕдмӕ шофыртӕ хъуамӕ уой уӕлдай лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ма скъӕрой транспорты стыр тагъдадыл, стӕй ӕххӕст кӕной Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты домӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахадон ансамбль «Симд-ы» солисттӕ хайад исынц зындгонд кафӕг Махмуд Эсамбаевы номыл уагъдцӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы, кӕцы уагъд цӕуы Грозныйы. Фестивалы хайад исынц ӕхсай кафӕгӕй фылдӕр. Эксперттӕ фыццаг рады сӕ хъус дардзысты кафджытӕн сӕ аивадон фӕлгондзмӕ, техникон дӕсныйадмӕ, уӕлӕдарӕсмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ аргъ кӕндзысты алкӕмӕн дӕр. Уӕлахиздзаутӕн ратдзысты призтӕ 2000 сомӕй 100 000 сомы онг. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.